Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, pangulée alam Rasul. Nibak malam nyoe ngon izin Tuhan, acara hai rakan hayeue lagoe na. Ka lheueh geubaca meumacam ragam, hadiah cut bang pih ubé-bé raya. Nyoe na doorprize lom teuk, neupreh hai mi lôn tuan. Lagée hi cit na aneuk gunci moto Kijang inoe atau Innova. Nyang teuhoreumat Bapak Camat Kuta Baro seureuta Ibu nyang ka geuduek sajan seureuta Bapak Danramil ngon Bapak Kapolsek, horeumat ulôn tuan, teuma óh lheueh nyan keutua panitia. Teuma óh dudoe óh lheueh nibak nyan horeumat lôn tuan keu KUA dan keupada MPU ngon MAA lôn horeumat sajan, teuma óh lheueh nyan imum mukim nyang that mulia. Bapak keuchik rata jeuet gampông, horeumat ulôn keudum syedara. Teuma nyang han jeuet han tahoreumat keu ureueng inong, nyoe geugom beulangong hôi jak yah syedara. Kareuna ubena ureueng ék keunoe bunoe kon keu ureueng inong horeumat hana. Tim peunggerak PKK dan ureueng inong-ureueng inong beumeukeunong malam nyoe neudeungoe acara. Nyang that mulia keu gurée ulôn tuan ka na di hadapan Ustadz Umar. Kamoe saboh jurusan, wahé rakan, dakwah cuma laén cara. Di geuhnyan dakwah mulai bak Iskada dilée Baiturrahman. Di ulôn tuan bak radio meumet-met peugah-peugah haba. Alhamdulillah nibak malam nyoe bacut lôn cukéh. Bunoe di Teungku Syekh hana geuseubut nan cit media. Ya. Alhamdulillah nibak malam nyoe bacut hai adoe lôn peugah haba meulalui syair Aceh lôn cukéh sigoe. MTQ di sinoe luar biasa. Beureukat dukungan keuchik-keuchik gampông rata jeuet sagoe dan mukim geutanyoe bandum seureuta. Ka deuh takalon aneuk miet nyang ubit-bit bunoe nibak malam nyoe ka na juara. Di Bapak Camat watée geupeugah haba bunoe, harapan keu geutanyoe bandum ayah ngon poma, aneuk-aneuk Kuta Baro, beuleu lé tanyoe beutapeurunoe Quran mulia. Kareuna beuet Quran peunteng han bagoe, wahé rakan droe kalam mulia, bék aneuk Aceh tan béreh jinoe, lagée lôn deungoe bak sosial media, na aneuk Aceh meukleh lawét nyoe, Quran hai adoe han jeuet dibaca. Doa seumbayang han jeuet lé dipakoe, payah tatanyong lé tanyoe peubuet ayah ngon poma. Leubeh-leubeh lom masa lawét nyoe, Quran hai adoe bék peuduek di cong bara. Nyan nyang ka na numoi sa, numoi dua bunoe, Beuneupeurunoe ngat na juara. Teukeudi maté ayah ngon ibu wahé rakan droe, na aneuëk tanyoe Yasin dibaca, han payah hôi teungku pat laén wahé adoe, kana aneuëk geutanyoe dibaca doa. Tema geupeugét nibak malam nyoe, hayeue han bagoe wahé syedara. Banmandum geutanyoe peunteng malam nyoe, wahé rakan droe, dalam bingkai Ahlussunnah wal Jamaah, wahé syedara. Na bacut peusan dari ulôn nyoe keu bandum geutanyoe tuha ngon muda, sigohlom geudakwah lé gurée geutanyoe, neudeungoe jinoe na bacut haba. Meunyoe khie pada keureukot, óh meuwot-wot bak thot tagisa, nyoe hana muphom ata nyang gét-gét, beutatem meucukot duek ngon ulama. Maméh ié teubée taboh lam cawan, maméh meunisan hai mi eu pasoe lam tima, maméh su tanyoe majeulih bak rakan, maméh pakaian majeulih bak donya. Meutan boh panah pané na geutah, meutan bak nipah pané ié nira. Meunyoe hana buet pané paedah, meunyoe tan payah pané na laba. Nibak malam nyoe meususah payah, talakée bak Allah geukabul pinta. Aneuëk-aneuëk geutanyoe lam lindong Allah, peunteng meuleupah iéleumé agama. Keuneuk lheueh bacut teuk imum mukim ngon pak keuchik di dalam gampông. Kon meucéh Al-Qur'an mantong rakan lôn peunteng neubina. Iéleumé-iéleumé agama, adat ngon huköm peureulée lam gampông jinoe tabina. Kareuna le tuha peuet-tuha peuet di dalam gampông, wahé rakan lôn that muda-muda. Le that adat istiadat di dalam gampông, cit ka meuron-ron ka meutuka-tuka. Nyan watée ureuëng meukawen hai Ustaz Umar lôn kalon di lôn, nyan di dalam gampông nyan ibu-ibu hayeue lagoina. Ka geupeugét tari meumacam ragam nyan diyueb payong, ka geupeutuleueng-tuleueng bu langsong ka peujeh bungong-bungong wahé syedara, ka geuthok biola ka lagée lam gereja di Bandung. Wahé rakan lôn nyoe gadôh adat budaya, nyan bapak keuchik na peuran di dalam gampông. Óh adat ka kengkeung beuna neukira, adat Aceh bék meukoh rubong, huköm bék meukoh purieh, adat bék beurang ho takong, huköm bék takieh-kieh. Ka jeuet? Oh, ka jeuet, treuk yuk. Lom. Lôn lakée meu'ah nibak malam nyoe, kareuna ka meucawoe-cawoe ka panyang lagoina. Mulai phon geuék bunoe keutua panitia hana geuseubut hai adoe, teumasok bak lôn nyoe ka tuwoe syedara. Nyang meuwakili bupati, padahai ka lôn aphai mulai baroe. Kupike bupati dan waki jak keunoe, rupa jih ka Pak Adi Dharma. Oleh kareuna nyan lôn horeumat malam nyoe, ka tuwoe bunoe wahé syedara. Keu ibu keupala puskesmas nyan pih ka tuwoe, kareuna malam nyoe laén that busana. Barokon bajée putéh meucéh hai adoe, nibak malam nyoe bajée hitam lagée bila sungkawa. Oleh kareuna nyan meu'ah ibu kamoe, nibak malam nyoe ka laén ceurita. Tapi bacut teuk Peusan bak lôn nyoe meulalui syaé jinoe peunteng lagoina. Musém timu tameupukat, musém barat pula lada. Meukasari sapoe pakat, lampôh jeurat bék peugala. Bak buet nyang jroh bék neupaleng, sayeng-sayeng ngon syedara. Walau taméh lagée nyoe surang saréng, asai puténg dilôb lam bara. Maméh ié tubée boh lam cawan, maméh meulisan pasoe lam tima, maméh su geutanyong hai Pak Geuchik majeulih bak rakan, maméh pakaian majeulih bak donya, meutan boh panah pané na geutah, meutan bak nipah pané ié nira, meunyoe hana neupeubuet-buet hana paedah, meunyoe tan payah pané na juara. Tron u laôt kalon bintang, óh neutron meugoe blang lom kutika. Watée tamadé tanyoe beureumang-reumang, bék meukoh-koh rupang deungon syedara. Tapeugah bak aneuëk miet hai Pak Geuchik bék meurukok, iteubiet cabok tutong ija. Haba geutanyoe bék meurudok-rudok, bék meusinyok-sinyok ngon ureuëng lingka. Nyan peunteng that bagi geutanyoe, nyang gét tacok, nyang brok taboh, bék gadôh kira mira. Oleh karena nyan, wahé rakan jroh, tameusaboh dalam agama. Agama Islam nibak watée nyoe peureulée bak tanyoe beuna tajaga. Meunyoe kon bak ureuëng gampông, bandum geutanyoe gob han jipakoe, wahé syedara. Kuta Barô nibak watée nyoe ka lheueh lôn deungoe bunoe bak Mukim Pung Jala. Geupeugah di gobnyan harapan hai Pak Aidi meuwakili bupati nibak malam nyoe, dak jeuet MTQ tingkat kabupaten bubak kamoe sinoe meucok juara. Bék neupeuék keudeh ujan tho, teudih that kamoe peulom tuha that Honda. Oleh karena nyan, wahé bapak kamoe, neupeutrok haba nyoe keudeh bak bupati, wahé syedara. Laén nibak nyan na bacut peusan ulôn nyoe. Dilée saboh droe syeh cit jinoe reuncana, karena covid nyan ka beuncana nanggroe, maka ka hana meuho, wahé syedara. Na geupeusan lé Pak Camat lom bunoe, nyang cok juara nyoe nyan siap-siap tuan rumah, wahé syedara. Oh, watée ukeue bék lé pangong lagée nyoe. Nyoe jalan kala adoh cit lagée pangong sandiwara. Beulagak pangong, wahé rakan droe. Bék lé lagée nyoe, peulom kamoe peugah di MC nyoe awak stunting, hai ibu ketua penggerak PKK. Meunyoe aneuk-aneuk meunyoe ubit ka hana deuh lagée nyoe. Ya, payah pinah hai adoe lagée nyoe rupa. Alhamdulillah, ka sém keu inoe, bék panyang rampoe, wahé syedara. Bék rakan jinoe droeneuh neuwoe-woe, sampoe 'an dudoe tabaca doa. Ustaz Umar Ismail ka geujak keunoe, untuk neudeungoe peunteng lagoina. Ngat na hikmah dakwah malam nyoe, mari geutanyoe ikot bersama. Beureukat 1 Muharram, wahé rakan droe, nibak malam nyoe tanyoe meudoa. Aneuk-aneuk ka na juara, talakée bak Po, Kuta Barô nyoe beudipuwoe maruah meugisa. Ék nong mantong dari ulôn tuan, pat jalo nyang hana teuhah, pat mirah nyang hana meublé-blé, pat narik nyang hana salah, hana bak awai teuntée na bak akhé. Pat boh nyang hana meugeutah, seulaén boh musabah deungon bola voli, pat narik nyang hana salah, seulaén daripada firman Allah ngon hadis Nabi. Jadi, lôn lakée meuáh keupada Pak Danramil na mantong hana lé, ya. Kalau tidak mengerti dalam bahasa Aceh, nanti coba tanya sama Bapak KUA. Bak na ureueng lé mulo mulai awai sampai akhé bahasa Aceh. Ya, lagée barô ideh ba, iyueng meucai ba awak-awak nyoe, na awak bajée ijo. Jadi awak nyang keuh lagée Cina kalon di, ilong teuka nyoe peue dikira. Dia kata, "Apa Bapak bilang tadi?" Nyang keu nyan. Ya, hana jeuet lam cai je bahasa Aceh. Ya, bahasa Indonesia. Nyang bahasa Indonesia puisi. Ya, jadi na mantong dari ulôn tuan, bék neuwéh-wéh dilée, lôn pih hana lôn wéh. Ya, karena peunteng that tadeungoe ceuramah hikmah bak malam nyang berbahagia nyoe. Dan meulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe mandum dalam ridha Allah Subhanahu wa Taala. Bukon sayang takalon padé, dipot angén glé reubah meutimpa. Mik lom pulang keudeh bak MC, cukôp that oke, teuma jareueng that geupeugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.